Bankada PLP preokupa ho loron eleisaun parlamentár ne'ebé monu iha domingu. Liuhusi plenária iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e, deputadu bankada PLP preokupa ho loron eleisaun parlamentár ne'ebé mak sei akontese iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Tanba loron refere monu iha domingu, nune'e tuir deputadu sira sei afeta ba iha partisipasaun eleitór sira, tanba Timor-Leste maioria sarani katólika, ne'ebé mak iha loron domingu sei partisipa misa. Maibé iha kestaun ne'ebé maka ha'u hakarak atu koloka maka data de eleisaun ne'e monu tiha iha domingu, loron ne'ebé timoroan barak ne'ebé loron ne'e bá misa. Ha'u-nia kestaun maka antes de Prezidente da Repúblika dekreta loron ba eleisaun ida-ne'e, konsulta mós ho Igreja Katólika ka lae. Tanba maioria Timor-Leste ne'e ema katóliku. Ba será que ita muda tiha ona relijiaun ba islámiku ou relijiaun sira seluk ke monu tiha fila fali ba loron seluk? Ha'u kestaun, ha'u kestiona tanba Prezidente da Repúblika ne'ebé hanesan mós premiadu Nobel da Paz, maibé la haree ba kestaun ki'ik sira hanesan ne'e. Ita rona de'it ba polítiku ida, maibé buat ki'ik sira hanesan ne'e ita la sukat. Enkuantu deputadu bankada PD konsidera loron ne'ebé xefe Estadu marka ba eleisaun parlamentár sei la fó impaktu ba iha partisipasaun eleitór nian. Ha'u hanoin é toda a competência plena do prezidente atu hola desizaun. Konsulta é konsulta. Konsulta la'ós atu deside. Domingu ne'e sarani di'ak bá misa, depois bá vota. Ne'e mak loos. Lalika tau kestaun sarani ida ne'ebé maka iha ferrañu loos atu dehan katak tan de'it ba domingu be nia sei la bá. Uluk mós referendu mós vota. Ba ida hanesan ne'e duni. Ne'ebé lalika atrapalla. Ita tenke ser rona malu, ita tenke ser hahi'i malu, ita tenke ser fó respeitu ba malu. Dala ruma ita lori situasaun sira ne'ebé ita-nian pesoál atu impoin ba ema hotu-hotu. I ha'u la'ós figura ida-ne'e. Figura ne'ebé mós hakarak atu ko'alia ba malu nafatin ne'e. Ne'e mak ha'u-nia pozisaun iha Parlamentu ne'e dezde uluk to'o agora. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 86, alínea C, deskreve Prezidente Repúblika nia knaar kona-ba órgaun seluk mak marka tuir lei loron eleisaun ba Prezidente Repúblika no Parlamentu Nasionál. Molok dekreta kalendáriu eleisaun parlamentár ba tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsulta governu no partidu polítiku sira ne'ebé hetan asentu iha Parlamentu Nasionál. Adérito Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.